Bel bang. Bel berapa mbak? Oh. Dua. Shalom, huriani Tuhatta di pesta perjolo perningautan haheoni Tuhan Yesus manang paskana perjoloon asa jongjong mahita saluhu nana pungu di bagas joron ima menyambut prosesi aka parhubas di bagasa permingguanon.
Pujiani Tuhata di hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata. Saluhut Parlado HKBP Kramat Jati. Dohot seksi perempuan di bagasan Minggu Sadarion. Nasida Mamestahon Ima Parheoni perempuan HKBP. Laos sekaligus ma pasat hami matuhita sudena. Selamat Paskama di hamu saluhutna. Kiranya semangat Paskah mangalehon lasni roha di hita di mingguta sadarion. Taulupun ma guari debata tapuji ma ibana sian salut nasa rohatta. Tuhatta ma mamasu hita. Horas. Diterus sama dohot situa. Hudul mahamuna. Shalom. Horas madi hita amang inang, adorang so masuk hita tu acara parmingguon. Tabegema edde pujian, sian paduan suara gita harmoni sekolah minggu HKBP Kramat Jati. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eyes on the sparrow, and I know He watches me. I sing
Adorang sotamulai marhadaulaton marsaor dohot debata, tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabi, martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhata mared de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Aryodo najinadihon ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naong binolokon ni padebagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahoba doi, halonganga doi anggo di matata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami,
namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami alani haheheonmi. Dang pola mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Dipa usat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaw na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian konpesi HKBP tahun 1996 bidu onom taringo tu haluaon. Taha porseai jala taha tidakodo debatado patupa haluaon, ima haluaon siad dosa, sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluaoni, marhite pakkokopon ni anakna nasasadei, Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinarsilang, natuat tubanuatoru dung ditanom, jala namulak mangolu diari patuluhon. Dalan majalo haluaoni, ima marhite haporseaon na tinubuhon nito di perbadia, jala haporseaonido dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi, nunga malua na porseai, atik pegodang dope parukilon sibolusona di portibion. Sai di palua asini rohani debatado na porseai sian ragam nimara dingolu siganupari, dingolu pardagingon nang partodiot pe, manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridani haluaoni dingolu ni na porseai di portibion, ima ngolu namar habadiaon, namar parbuehon akka parbueni todi. Marhite podaon ta odol hodo, naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupani Yesus Kristus, jala Yesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanai. Naso tarapas sibolis manang akahuaso na asing be na porseai sian gonggoman ni Kristus. Alani i tatulak do poda namadok, boi jolmai paluaho dirina sian gonggoman ni dosa, sibolis dohot hamatean, marhite sian namanadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda namadok usaho ni jolmai sadiri do namanotuhon haluaon na.
Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon naobar tupatikni. Amin. Tapuji ma tuhata maredde mahita. Tatopoti ma dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami Lehon ma tu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo pakkaholongi ni debata di portibion. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tapuji ma tuhata maredde mahita.
Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu 115 mamuka mai sian ayat sia sahat rodi ayat 10 walu tajahama marsikat sorin. Iang goho ale Israel marhaposan tu Jahoba maho ibanado pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Ale pinopar ni si Aaron, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akana makabiari Jahoba, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Nunga diingot Jahoba hita, ibana mamasu-masu, ibana mamasu-masu pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu pinopar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akana makabiari Jahoba, akana metmet dohot aka nama godang. Say ang babaan ni Jahoba Tuhamu dohot tu pinopar muna. Akana pinasumaksu dohamu sian Jahoba, sitopa aka langit dohot tanoon. Jahoba dona puna akal langit milangitan, alai anggota noon nunga dilehon tujolma manusia. Dang tagamon pujion ni akanaong mate Jahoba, nang sude akanaong tuat tutano hasonangan. Alai anggohita, say pujiota do Jahoba, olat ni onro di salelena. Haleluya. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Sa
hati dakon ma hapor seotai songon na hinati dakon ni dongata sa hapor seon di sadok portibion rap mahita madok. Au persea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya todi perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na birnit di panghuman ni Silatus. Na mate tarpajal doi bana di hau pinorsilang. Na tuat tubanu aturu dung ditanom. Na mulak mangulu diari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamu dirbata Jehovah. Amanai pargugu na sohatu dosani. Disibay bana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai nama dog, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabigema kor gabungan paropuan. Duduk situ ya.
Tabegema tikting namasa dohot si pamasao ni huriata. Shalom. Titing namasa dohot si pamasao ni huriata. Minggu tanggal 20 April tahun 2025. Sada. Pakkobasion, sada titik sada. Guarni minggu sadarion, minggu pesta parjolo parningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus. Topik minggu ikon hehe ibana sian namate. Sada titik dua, ulaun nabadia, sada. Di hari Senin tanggal 21 April tahun 2024, patupaon ni huriata do ulaun nabadia tulansia ni huriata di gereja masuk pukul 10 WIB. Di sosohom matulansia ni huriata asa madohoti ulaun nabadiai. 2. Di hari Selasa tanggal 22 April tahun 2024 nanaing ro patupaon ni huriata do pakkobasion turuas namar sahid di Bagas Manang di rumah sakit sekaligus di Patupa ulaun nabadia. Di Patupa mulai pukul siawip. Di sosohom matu situawik asa mendata ruas talao si kunjungon asa dilapor homma tu sekretariat ni huriata. Sada titik tolu. Pesta paduahon perningotan ni ari haheheon ni Tuhan Yesus. Patupaon ni huriata do permingguan pasca na paduahon ima di hari Senin tanggal 21 April tahun 2025 inganan di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB. Tupunguan kor di huriata nanaing melayani ede puji-pujian di daftar matu seksi musik ni huriata. 2. Dewan Koinonia 2.1 seksi paropuan. Sada. Di hari Mingguon 20 April tahun 2025 laho makalason ari parheheon ni paropuan ni huriata nama kobasi di permingguan ima sian seksi paropuan ni huriata sian nama rageda si jahatiting papungu pelean hare tahun dohot pemandu lagu di permingguan pukul onom WIB 10.30 WIB jala di pukul 10.07 WIB seksi paropuan rap dohot seksi naposo bulung dung sidung titing madok hata do sian seksi paropuan tatanya koma anggiat di pakobasion nasidai gabe sangap di Tuhani. 2. Di hari Kamis tanggal 1 Mei tahun 2025 naneng ro patupaon ni seksi paropua do kebaktian Padang Maringanan di Taman Pramuka Ragunan mulai pukul 8 WIB. 2.2 seksi naposo bulung di hari Pasca Parjolo Minggu 20 April tahun 2025 di permingguan pukul 10.07 WIB ima permingguan inkulturasi nama kobasi seksi naposo bulung jala di permingguan Parjolo membagi tolor pasca donasida turuas namar minggu. 2.3 seksi remaja di hari pasca Parjolo Minggu tanggal 20 April 2025 di permingguan pukul onom WIB dohot pukul 10.30 WIB patupaon ni seksi remaja do membagi tolor pasca tuganup ruas namar minggu. 2.4 ruas napida mamuka hari Minggu tanggal 20 Maret tahun 2025 nung ngapida huria ima keluarga Tanriko Ferdinand Sabdana Tambun Ibu Jessica Wesia Boru Huta Barat dohot 2 dagdanak nasida tu HKBP Cibubur Resort Cibubur Distrik Walu DKI Jakarta tatanya komanasida anggiat gabe ruas na mangulu di huria naib baru. Tolu Dewan Marturia 2.1 seksi jending di hari Senin tanggal 21 April tahun 2025 naneng ro
Patupaon ni Huriatta do marhite seksi sending mangibati dohot makobasi ruas ni rutan Salemba nani uluhon inang pendeta Dr. Ana Chihapera Boru Pangaribuan. Anggiat mamarhite pakobasioni gabe sangap di Tuhane. 3.2 Honaruhut Opat titik sada. Seksi pendidikan. Di hari Minggu tanggal 20 April tahun 2025 nanengrong patupaon ni Huriatta do acara paborhaton tu anak kota kelas sia nanaing ujian akhir dohot kelas 12 nanaing ujian perguruan tinggi masuk pukul 10.30 WIB. Maringanan di gereja. Di sosohom matunatoras asa manasoi anak kotai laho mandohoti ulaoni. 5 nama ragam. 5.1 Petugas napayasok gereja dohot patupahon bunga langgatan. Petugas napayason gereja dohot patupahon bunga langgatan Minggu tanggal 27 April tahun 2025 Imasian Week BS Taman Harapan. 5.2 Rapat Natoras Parguru Malua dohot pendeta. Patupaon ni Huriatta pangarapoto dohot Natoras Parguru Malua angkatan tahun 2024-2025 di hari Minggu tanggal 20 April 2025 dung sidung permingguan pukul 10.30 WIB. Laho persiapan tuyana kota majalo makatidakon hapor seaon. 5.3 Undangan pembekalan pelayanan penuh waktu. Hobartu haputusan Sinode Distrik 8 Jakarta tanggal 3 sahat tanggal 4 Maret tahun 2025 taringo tu program kerja tahun 2025 ima program khusus tahun transformasi HKBP marhite titingon panitia pelatihan building up transformational leadership magokon pangula goktiki laho madohoti pelatihan nanaing di Patupa ima sada gelombang sada Selasa sahat Rabu tanggal 22 sahat tanggal 23 April tahun 2025 Pendeta Dr. Ana Chihapera Boru Pangaribuan. 2. Gelombang kedua Rabu Kamis tanggal 20 sahat tanggal 24 April tahun 2025 Pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH dohot Pendeta Oluan Sitohang STH MPSI. Gelombang tolu Kamis sahat Jumat tanggal 24 sahat tanggal 25 April tahun 2025 Pendeta Parningotan Siahaan. 5.4 Calon Situa Mamuka hari Minggu tanggal 10 April 2025 Patupaon ni Huriatta do majalo pendaftaran calon situa marhite titingon pinabotohon tu ganup wik asa pasahaton goar ni calo situa tu sekretariat ni Huriatta sahat tu tanggal 1 Mei tahun 2025. 5.5 Calon guru sekolah minggu Mamuka hari Minggu tanggal 20 April tahun 2025 sahat tu tanggal 10 Mei 2025 nunga dibuka pendaftaran calon guru sekolah minggu dohot persyaratan ima sada ruas ni HKBP Keramat Jati nanunga makatidakon hapor seaon. 2.
membuat surat persetujuan sian natoras manang natua-tua. Tolu, membuat pengantar sian situa wik. Opat, na mangaliho tikina laho marsermon sikola minggu. 5.0. Undangan seminar. Hobartu haputusan Sinode Distrik 8 Jakarta tanggal 1 tanggal 4 Maret tahun 2025 taringo tu program kerja tahun 2025 IMA program khusus tahun transformasi HKBP tahun 2025 HKBP Distrik 8 Jakarta naing patupahon seminar transformasi pendidikan dan kebudayaan, panduan arsitektur tata ruang gereja, liturgi HKBP di hari Sabtu tanggal 3 Mei tahun 2025. Masuk pukul 8 WIB sahatu sapronom 30 WIB. Maringanan di HKBP Tebet, Dohoton, Panitia Tahun Transformasi HKBP Distrik 8 Jakarta, Magokon laho mandohoti seminar dohot utusan IMA. Sada pendeta resot manang pimpinan jemaat. 2 orang sintua huria manang resot. Tolu sada orang sahalak perwakilan remaja manang naposo bulung. 4 sahalak perwakilan guru sikola minggu. Songoni masaha ni titing di minggu tasadarion aka nasoni jahaho di titingon boy meta jaha di WA grup Wiktabe manang website HKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Madok hata sian seksi paropuan. Shalom. Horas madihita saluhutna. Mauliatema jumolo tapasahat tutuhatta pardenggan basai. Ala totong dope dileho dihita tiki namasai lehet. Boy hita marminggu laho mamuji pasangap goarni debata hita di bagasan parminggotta sadarion. Mauliatema di pasahat rohanami tu perhalado nami na mangaleho tiki di hami seksi paropuan ni huriata. Nahu parsangapi hami inang uluan nami inang padita Dr. Anna Peraceha Pangaribuan. Nahu parsangapi hami saluhutna parhalado nami. Nahu parsangapi hami akadamang nang akadainang saluhutna. Nahu haolongi akadongaku di bawah naungan ni seksi paropuan. Nahu haolongi tuhamuna saluhutna akayanakon nami. Songon naung takas taboto tema ni tahun HKBP IMA tahun transformasi, tahun perubahan. Nah pasti molo tadok tahun perubahan dangadong na mengharapon tu nalam sumurutna. Alai hita mengharapon tu nalam dengan nama tujuluanon. Baik ekonomi manang parniulaot tape laos suang songonido naung takas taboto songon subtema ni HKBP namadokon asa totong mahita berubah lam jonok mahita tutuhani. Laos ido na neng siodolono nami tuhamuna saluhu na akadainang na so masuk dope di punguan kur
los omay nang odolhonon nami. Leon hamu may nang rohamuna, asa masuk mahamu, tupunguan ni paropuan ima adong opat punguan. Na parjolo may punguan ina. Boy may nang tabereng di slide, nomor handphone ni ketua na, molo diigil rohanami, asa masuk kita tupunguan inang. Punguan ina, latihan setiap hari Rabu pukul 17 manang jam 5 sore. Napaduahon punguan inahanna. Moloon sumurung do nateak kainang di aka amang nang jumolo tahaholongi. Jumolo lao madapoton tuhata. Isom masosohonon nami inang. Asa masuk mahamuna tupunguan inahanna. Latihan di setiap hari Rabu pukul 4 sore. Paduan suara El Pico. Latihan di setiap hari Senin pukul 10 sia manang jam 7 malam. Tupunguan Glory Solapide. Latihan di setiap hari Jumat pukul 1:07. Harap rohanami tuhamu dainang masuk mahamuna tupunguan ni di bawah naungan ni seksi parupuanon atinang lausongoni matong mangido hami asa totong inang di bon hamuma aka program nami tujoloanon adong piga-piga program nami nanaing siulahonon nami di tanggal 1 Mei songon nang dititikon na kaning naing mangulahon kebaktian Padang na diulahon tanggal 1 Mei jala omay nang songon udangan nami jojo nami tuak kadainang na lewat week asa boy may nang madohoti hamuna di ulaota kebaktian Padang Seresot HKBP Keramat Jati Dohot Gedong. Tuhamuna inang nahuhaolong hami adong dotong anongan acara ta di tikinaneng ro ima songon tata rias rambut, tata rias wajah, dohot asa marsiajar aka inang laho songon menenun manang na mabahen sarung sendiri. Harap rohanami ikon lam tu malo nama, lam tu pistarna, lam tu bijak nama akahita inani HKBP Keramat Jati. Di saluhut na Panginoon nami tuhamuna parhalado nami inang padita nami unang marnalo jahamu mangajari hami paropuan ni Huriataon asa songon ede nami nakaningan asa gabi songon soripada naburju hami songon gabi tiang doa hami di tonga-tongan ni bagas nami las omay nang tuhamu parhalado nami nang akadamang dainang unang marnaloja hamu mangajari hami paropuan ni Huriata asaboy hami patun jalabenget hami makatay serep rohanami jala unang tois hami di pamerengan nami asaboy hami mabayen lamar saringar goar ni Tuhata di tonga-tonga ni paropuan, di tonga-tonga ni Huriataon, songon haw, marurat tutoru, marbulong tugijang,
Mardaka tu siamun, mardaka tu siap birang. Lamar saringar magoar ni debata di tonga-tonga ni huriaton. Adorang sohutu tepami Tuhamuna parhalado nami nang akadamang dainang. Di akahahurangan nami totong mama apok kamu na hami 10 jari-jari pa 10 sadahon si majujung maapok kamu mahami inang selam tudenggan na mahami paropuan tujoluano songon hata parpudi sian hami paropuan ni huriata selamat hari Paskah madihita saluhutna. Selamat hari Paskah madihita saluhutna. Selamat hari Paskah. Mauliate. Tabegema korosian paduan suara Immanuel.
Tapuji ma tuhata maredde mahita laos tapasahat ma pelean sadaa dohot sadabe.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamuna manami inanami ulahima madok tuhita saluhutna selamat Paskah madihita. Hubereng sian inganakon langgatanon songonima pada ni bagas joroon jala 80% marpakaian nabotar tada parsitutuon nasida ima marpesta Paskah. Laidang berarti holan marpake bot nabotari sudedo hita patuduhon parsitutota di pesta Paskaon ima terbukti ya aka inanami ya namarkor nakaning ya tung macai ulido kormuna moleate ma nang songoni tu hamuna paduan suara Immanuel. Luar biasa do. Madok bahwa Yesus Raja sejagat raya. Raja yang menang. Nang songoni permusik dot song leaders. Luar biasa teh. Tuhatama nama sumasu hamu saluhna. Hurian itu hata taparade marohata lau tumangihon hata ni debata naga beturpuk jamita di pesta naparjoloon ima parningotan ari haheoni tuhata Yesus natar surat di buku Evangelium Yohanes bidu 20 mamuka mai ayat sada satrodi tu ayat 10 tatangihon mang. Mulak mangulu Tuhan Yesus halalaho ni si Petrus dot si Yohanes tu tanoman dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat laho masi Maria Magdalena sogot dina holomi dope tu tanomani jadi di idama naung didat batui sian tanomani gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus dot si Sean nasada nari haholongan ni rohani Yesus babuaho tu nasida nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomani dang binoto manang tu dia ditaruhon jadi borhat masih Petrus dot sisian nasada nari jadi saat ma nasida tu tanomani narap marlojong do naduai gabe marhajoloan do sisian nasada nahumatop sian si Petrus gabe parjolo maibana satu tanomani jadi di pauduk madirina didama peak aka panglilit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus sian pudina dibongoti ma tanomani jadi didama peak aka pangliti anggoseka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangliti ulik do di balun tu ingananna disipe asa bongot nang sisian nasada nang parjolo sahat tu tanomani di panot noti gabe porsia ma ibana ai dang dope diatu sinasida hatani surati namadok ikon hehe ibana sian namate asa muli ma sisian naduai ima sahatna hurian itu hata dihamuna manami nanami di sadok portibion sude halak Kristen patupahon na didok guarna perayaan Paskah ari hahehoni tuhatta Yesus Kristus hema ibana dung tarsilang dungi tolu ari dung tarsilang tuhatta Yesus Kristus hehema ibana
onma hamuna kadongan nata pestahon lubi siat pesta na lain, baik di hari hatu tubuh ni Kristus, manang dia pe perayaan pesta-pesta di tonga-tonga ni huriat tahun. Pesta Paskah mah ima pesta na patuduhon ya. Holong ni debata tu hita ima nunga talu be hamatiani dangadong be gogona huaso ni debatado di saluhut huaso na adong di Portibion. Jala onma hadiah na terbesar di hita salutna. Dilon debatado tu hita halak na porsea. Ima hanguluan si saliling nililingna. Hanguluan nido na tahalason di bagasan tikion amang inang. Jala memang tercatat do bahwa di Turpukon peristiwa na paling sentral haporsiauta halak Kristen ima fokus tu haheheoni Tuhata Yesus Kristus di antara halak namate. Peristiwa on dada holan klimaks sian Yesus Kristus naung hehe ibana alai justru onma nagabe pondasi ni haporsiauta tu ibana. Dada holan bentuk perayaan na taulahon ganuk tahun alai onma ta pestahon pondasi ni haporsiautaon ima nunga hehe ibana, nunga monang ibana, hamonangan ni Kristus Yesus ima gabe hamonangata. Amin. Ido. Hamuna kadongan na hinaholongan. Na parjolo tarida ma di bagasat Turpukon isema na berperan manang bersaksi maka tidakon Yesus Kristus nang hehe ima na margoar si Maria Magdalena di bagasan Turpukon. Alai di Lukas 10 ayat sada dakolan si Maria Magdalena alai Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome. Bahwa Maria Magdalena ya, menurut catatan na margoar hut keson yang penuh kasih dan pelayanan yang terbesar bersinar dilakukan oleh orang-orang yang lemah dan rendah hati seperti Maria Magdalena. Dia sosok yang bisa dikatakan melakukan tindakan kasih atau pelayanan bagi Kristus. Dan ini nyata. Padahal nasida di dalam sejarah bahwa Maria Magdalena adalah orang yang diselamatkan. Sian nadi rasuki ibana todi hahudaroni malua ma ibana marlas ni roha ma ibana jala toktong ma ibana maka holongi debata. Makana didok gambaran orang yang lemah, yang rendah hati, itulah gambaran orang yang percaya hamuna amanami inanami hita saluhutna. Jala di tiki adigado si Maria do akadonganna pola do didok dison ima
di ari parjolo dung salpu ari sabat. Di ari parjolo dung salpu ari sabat, memang inilah perubahan dari hari sabat yang dimana pada saat itu adalah menunjuk pada hari Sabtu, tetapi menjadi hari Minggu sejak kebangkitan Yesus Kristus. Jadi dang taulahon di hari Sabtu alai torangdo hita patupahon di hari Minggu. Hamun nakadongan bahwa nasida parpuani di bagasa turpukon lulu rohan nasida taringot tu di dia do Yesus di tanomani dan di ida nasida. Jala memang saati ima di bagasan naholom dope ditikii na ro nasida rencana neng mandapoton Yesus Kristus. Didok naholom dison amang inang dang menggambarkan tiki secara literal. Alai dison ma sada keadaan akasisiana na sedang berkabung. Jala dang memahami nasida di haheoni tuhata Yesus Kristus. Dang lao rohan nasida bahwa Yesus nang hehe. Sedang bingung nasida, sedang lungun rohan nasida, alai memang di tengah ketidakpastian, di tengah kegelapan, seperti saat penciptaan yang terjadi dan seperti saat penyalipan di Golgata terjadi holom portibion. Ini bisa kita gambarkan bahwa kehidupan manusia tidak terlepas dari masa kegelapan. Ahdo maksudna disi ima gambara doi haholomoni krisis moral. Contoh nakaning na tabege di RPPI. Krisis ekonomi, krisis spiritual manang hapursiaon. Alai di bagasan naholomi dang menyerah parpuani nasida mangalului di dia do Yesus Kristusi di bagasan kesetiaan do nasida. Jala memang di ayat 2 gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus dot sisian nasadanari. Haholongan ni rohani Yesus pabuahot tu nasida nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomani dang binoto manang tu dia ditaruhon. Ini pertanda ada rasa kecemasan, ada rasa yang disebut kesalahpahaman. Maria berasumsi bahwa tubuh Yesus dicuri karena kebangkitan belum menjadi bagian dari imannya. Ia tahu bahwa kubur kosong, tapi tidak tahu apa artinya kubur kosong itu. Alani di pabua ibana ma tu akka sisiani Yesusi ketidaktahuan dan iman yang belum utuh membuat orang salah memahami pekerjaan Tuhan. Tanpa pewahyuan ilahi, manusia akan menafsirkan dengan logika yang terbatas. Amang inang sudehita napungu dison. Tak akui do
keterbatasan hita mengetusi dalam manang sakap ni debata di ngolutta. Songo dia ma si Maria do akadonganna suang songoni akasisiani Tuhan Yesusi mencoba mencari tahu nak kita berusaha do hita mempelajari, berusaha do hita mengetusi hatani de batang. Alai tong hita mengakui sangat terbatas. Logika kita terbatas untuk menafsir. Akat teolog pe songoni nang pe profesor manang doktor holan na dikaji nasida di bagian tertentu. Dan boy sudah paham nasida mengatusi secara menyeluruh. Taringot tu haheuni tuhata Yesus Kristus. Alai boy ma amang inang bahwa napa duahon ya. Adong do bukti dang adong tadok dang adong buktina. Tersurat mai di ayat 5.7 di dogma. Jadi di pauduk madirina di idama peak aka panglilit alai dang bongot ibana dungi di ayat pitu anggoseka panaputi ni uluna dang rap dot aka pangliti pulik do di balun tu ingananna. Jadi taida dison amang inang adong do bukti ya. Bekas balutan-balutan ni Yesus peak do disi. Berarti memang tohodo Yesus nang hehe jala di dogma diet walui disipe asa bongot nang sisian nasada nang parjolo 1 tanomani di patnot noti gabe porsea ma ibana. Ido klimaksna gabe porsea ma ibana. Nang pe memang halak Yahudi mendiskreditkan peristiwa kebangkitan Yesus. Nasida menganggap hal itu sebagai mustahil dan tidak masuk akal. Nasida menuduh adong komplotan na mencuri bakeni Yesus. Padahal buktinya ada pada makan bersama Yesus dengan mereka. Bahwa Yesus dung hehe ibana dipatudo dirina tu aka sisianna bahwa dang mate ibana ale mangoludo. Hamuna kadongan kesimpulanna na parjolo bahwa Kristus na tapes tahun di bagasan Minggu Sadarion Kristus nang hehe Kristus nang bangkit. Dang adong hapursyota nalilu siani. Dang ditakko ibana. Ale tohodo ibana nang hehe sian tanomani. Kebangkitannya benar-benar terjadi. Ido na naing tahlason di bagasan Minggu Sadarion. Marhite ede puji-pujian nakaning nang terlumobi aka ina selalu do memang di pesta na parjoloon wasdo aka ina laho melayani jala tarida do di bagasan Minggu Sadarion saroha sapikiran nasida patu paun nadenggan di tongah-tongani huriata. Haheoni Yesus Kristus ikon mengubah paradigmata sian naholom gabe natiur. Sian pangalaho na rumar gabe pangalaho si tirun mahita amang inang khususna tuhamuna aka inanami edeni kormuna mardok
soripada namar tua namar habiaran tu Jahoba makarikoti ulauni ido nahukutip nakaning gabe soripada namar tua mahamu namar tua mahita ima soripada namar habiaran tu Jahoba molonu ngamar habiaran tu Jahoba iko taulahon akanadenggan ulau ni Tuhani ikonta patujolo ulau ni Tuhani sian ulauta hamuna inanami alani tatingkaton ma pakobasyota sadenggan-denggana tu jolo niarion daholan nuansa A, nuansa B, nuansa C. Ya. Boidui dang salah. Alailo bisyani pataridok kamu ma tapataridahon ma hita halak na tutu porsea tutuhani. Jadi daholan lip service bengolutta. Alai tak awon ma songo dia do balga ni holong ni debata tuhita salutna. Memang ina perempuan ya nungat tercatat di Alkitab pun tidak ada yang bisa memungkiri itu lagi. Saksi pertama pemberitaan Injil yang pertama maka tidakon dangadong be Yesus di tanomani lapatanna nunga hehe Tuhani jalamar panidangnya do perempuan nadi bibelon tu aka sisiani Tuhani nak kita salutna aka ina aka perempuan diperhadap podohita tu perkembangan zamanon na canggion tu hamajuanon jalan memang songon nadidok seksi perempuan nak kaning bahwa perempuan hadir memberikan warna sebagai tiang doa di bagas tabe mananyakon keluargana ianakonna donganna si matuana ditanya kamu do si matuamuna nama ngulu iya ido dah kau ditanya ya na torasta todongta ale-aleta nang halak na berbeda dotita termasuk kepercayaan na berbeda. Jadi tugas ni ina deh. Dakolan tugas ni ina manyapu, mengepel. Diulok kamu do kaina. Mana aka ama do manguloni. Alani zaman waingon, sabu jo jabui. Angkat jo sampai kan nakolan marhape ho kan. Ya, dang songonia teh tong molo mangido tolong pehita serepdo akaina do amangkan serep do akaina on serep do rohana hamu do mangalusi aka ama do mangalusi dia do ya do katakan yang sejujurnya ya kan wado hamunaka amanami holong do hamuna tu inata dak serius. Iya. Aida pota tua doa kasisiani Tuhani marhite barita Nabi Noah ni si Maria doa kadonganna. Demikianlah akaina aka perempuan bohado saurdot sadalanan dot aka amata lama maritaon barita nauli'i unang adong hatani aka ama ho inang say hola tu gereja do
dang diruso di jabuon. Ate hamuna kaina. Radok do hamu di jabumuna. Baru pe hamu tu gereja. Do teh. Iya. Songo dia mah hita sebagai ina soripada dakolan makarikoton ulaun di tonga-tongan ni huria alai di tonga-tongan di bagasta. Walaupun ini zaman sudah canggih, ausa diri pe pedita menggosok do. Do hula do ulokku nang pebui do husuru pangurupi alai molebui do pe hula do menggosok, hula do cuci piring manapu. Jadi jangan karena saya pendeta, kerjakan kalian ini. Tidak. Tongdo ikon boy tiruan hamuna pe songoni yakin alani martopak majo hita tu aka inata soripada naburju. Tada anak boruni Tuhani nasida jala terus menerus barita nauli pabuahon las nirohatta sudena nunga hehe ibana disadok panggulmito ni ngolutta bawa nakin ngadi patorang be adong keadaan naholom di tonga-tongan di zaman oppe hita berhadapan do ima di keadaan naholomi godang halak nasoporsia dope tutuhani godang halak nang pe Kristen dang tutu ibana Kristen godang di si di bagasani ima penderitaan hita haporsiaon bukan berarti kita tidak menderita. Haporsiaon patuduhon hagogoon ne debata manaluhon akka si taunon na dokdok. Ikonido amang inang kalau kita tidak punya iman kepada Tuhan tentang kebangkitannya bahwa marsuang do hita manguton ibana. Pola do didok hukutip di sada Korin 15 ayat 17 alai anggoso dipahe Kristus magopoma haporsion muna jalatong dope hamu di bagasan dosa muna alani tahalason ma amang inang na tua-tua nami nunga talube hamatiani nunga monang be Kristus waso ni Kristus di atas ni saluhutna alani unang mabiar behita tuhamatiani sada siya kita pedang boy mabiar mengadopi hamatiani ala nunga ditaluhon debata hamatiani monang do hita nang pe marujung hita di hamatiani dangadong be daya huaso ni hamatiani mabai kita mate saliling-liling nang alani talo jongi ma mamaritahon haheo ni Tuhani di tonga-tonga ni ngolutta marhite pambahenat lam tu dengganna lam tu serep nahita sehingga marhite kehadiratta manang di dia hita maringanan tapatuduhon mahita siuton Kristus nasatia siuton Kristus naboy gabitiruan manang di dia pe alani dihita salutna ututuk ma di bagasan kesimpulan bahwa topik minggu ikon hehe ibana sian namate
nunga hehe ibana tuhatai alani. Hehe mahita sian halosohotai. Hehe mahita sian hajahatotai. Burju mahita mangulahon parsurun ni debata. Dang mabiar hita disi. Molo sampai pola alani mate hita. Kristus penunga mate. Ikon postrohatta. Di Tuhanido ngolutta. Jalan nunga dilo Tuhani jaminan hangulwa dihita. Ima surgo hasonangani. Portibion satok kido. 3 tahun mahita dison. 20, 10, 100. Ale adong do batasna. Dan songon ker Anwar Madok 1000 tahun lagi saya hidup. Jarang do teh amang inang. Ale manang dia pedilo Tuhani umur dihita. Talason mai jalabui mahita gabe habauron ni pasu-pasu tuhumaliang ta. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema diho Tuhan nunga marlas ni roha hami di pesta na parjoloon ima marningot hami di ari haheon ni Tuhan nami Yesus Kristus nunga marsaringar be hatam di tonga-tonga nami lopokon mai tu bagasan roha nami warurat marparbui mai Tuhan ima tong mahami marhapursyo tuho bahwa disuruh Tuhan hami lahu mamaritahon haluami ali Tuhan alani pargogoi mahami saluhutna nang secara khusus Tuhan di pesta Paskaon sekaligus pesta parheon ni akka perempuan ina HKBP Kramat Jati. Pasu-pasu ma nasida saluhutna. Lehon gogo na baru di nasida Tuhan. Pai baru parangin nasida. Asahubar tulomuni roham. Lehon haserepon ni roha. Dame na sumurungi. Hasadaon ni roha mangoloyho. Asapatar nasida Tuhan. Songon parapuan ina HKBP Kramat Jati na boy gabi tiruan di tonga-tonga ni rumah tangga nasida di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni persauran nasida manang di dia penasida maringanan sudia ka pengurus ni seksi parpua petuhan pasu-pasu manasida ajari pargogoi asa sude program nang disepakati nasida boy mardalan do denggan ale Tuhan nabasa buah kami sudia karos ni huriam na di bagasan parsahiton na dapat kami ima informasi amang almin situmorang dirawat di rumah sakit Polri inang Nyonya Pasaribu Boru Purba di rumah sakit Polri Mang JBN Silalahi di Rumah Sakit Hermina, Inang Nyonya Tambunan Boru Simanjuntak di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Inang Katrin Bernike Boru Lumban Tobing di Rumah Sakit Ridwan, Amang Puka Sormin di Rumah Sakit Pon, Amang Sintua BT Sinaga baru mulak sian Rumah Sakit Island Penang sedang di bagasan pemulihan Naposomon, Amang T Manurung di Rumah Sakit Harapan Bunda, Inang Nyonya Lumban Gaul Boru Silaban di Rumah Sakit Premier Jatinegara. Ale Tuhan nabasa mangido hami dia sini ruham. Apehon matangan muna badina gok pasu-pasu mabuat sudia kasait nasida sian pamatang nasida. Urupi nasida pargoguamu nasida Tuhan jala pamalum manasida sian sait nasidai
marhite di pasu-pasuho aka obat na di panganasida nang aka dokter, suster, perawat sudena, boy mangurupi nasida sehingga boy malum nasida sian parsahiton nasida, boy mulak muse tu bagas nasida mamuji pasangapon guarmo. Ale Tuhan nabasa sude aka ulaun rencana ni huriam di minggu depan Tuhan aka program-program homa na mangleon gogo tuaka parharun nami Tuhan makubasi uloni nang ruas ni huriami pe Tuhan na mangula ulon nasida siganupari juluani salutna pargugoi nasida pamonang nasida mangadupi si taonon na dukduki asi maruham dihami pasu-pasu masudia aka yanak komu Tuhan sian dakdanak sat rodi nama tua manang di dia pe nasida maringanan homa na toktong mandongani nasida padau sian parmaraan ale Tuhan nabasa on matang yang nami na upasat kami holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jalo ma Tuhan amin. Ta puji matuhatta marede mahitang.
peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut leon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami plen nami tuho. Saya jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parhasya kami plenon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni selelon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami para siroha. Moliate marohan nami jala pujon nami ho. Ala naong dituboko hami padua halion sian godang ni asni roham. Tupakirimon na mangulu marhite-hite haheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, siuton nami. Na maras ni roha do hamin waing marningot haheon nai. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatean dot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagogoi. Ibana do manogihon hami sian hamatean, tu haheon sogot. Alani ubain hupangido hami, saya si maroham. Patogu maha porsyon nami, maniop barita naulii, asa unang ganggu rohan nami di nahubulu sami hamatiani. Sai sungguli marohan nami, dot rohani dongan nami, asa rap hehe hami, sian parohaon naburuki, asa tarulau kami parangin naik baru, sai pasu-pasu mahuriam, dot parbarita nauli, nama maritaon haheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan napedem roha jala hehe sian dosa nabe sai papos marohan nami maka pursiai nang mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu sai pasabam jala pamalu marohan nami topa marohan na yas doto di namarsi hohot di bagasan hami asa tarhajong jokon hami nang pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus sai sungguli mapakirimo na mangolu di hami asa tarapu rohan nami marningot akadongan nami nang jumolon yalapmi jala asa tarapu rohan nami manaon si taonon di hasyanganon saya puli akan namatean na dangol na pogos na somarama somarina akan nama balu dot akan nama lungun tu banua gijang marhite-hite haheo ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale amanami na di banua gijang sai penorbadia maguarmu sai roma harajanmu sai saut malo meniruham di bonotongaon songona di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago.
ramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jal asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Hurian itu hatta di hamuna manami nanami ngasih pulbe ibadah pas kana parjolo alani pasat hami masude kana martugas di apala di pukul 10.30 selamat hari pasca madihita saluhutna horas. Jadi marpoto mahita jolo sude ka seksi perempuan sarapi tadi son moliate.